Guheza hakiri kare ni ingwara canke niko umuntu aba asanzwe ameze? Kubera kurya kuntu dusanze twarize basi nko mu ma lycées nyene atandukanye, twe batubwira basi kurya kuntu ku bantu b'abagaso yuko kurya kuntu batobora imatera hagati, ngo nibyo nyene ngo baca bakoresha kurya kuntu ngo bagize ngo bahize nk'umukobwa bakamubura, ngo baca nyene ngo bifashishije iyo matera. Hello guys, ni sawa, murameze neza? Je meze bien cane gose. Hama je simba ngenda ndabwira ibintu ngiye kubaza mwe gusa, ntimuze tujane. Biri tugende. Bite? Ni sawa. Ni sawa. Ni sawa. Ni sawa. Sawa. Ni sawa. Witwa nde? Ihora hafi Juste Flash. Shaban. Kenny. Keneza Alice. Alice, nawe witwa? Izere Aime Carmen. Ishimwe Dandre. Flavie, iyo bavuze ngo umuntu arangiza kare, baba bashatse kuvuga ko agira iki? Bivana. Je nk'ivyo nzi, nk'ivyo numva, bivuga nk'iyo umugabo atari fort nyene hageze akazi ko mu gitanda. Gira aba yakoresheje umwanya nye. Kongera baba babonanye impuzabitsina hama akagera akate amutera inda. Bashobora kuvuga yuko ari nk'umuhungu ashobora kuba anyarutsa kugira juste bijya, sinzi ingano gisigura. Agaca usanga umuhungu agira nka kunka zitatu agaca barahejeje. Abasanzwe bafise ingwara Yo yo kudakora neza ama rapports sexuels. You serious? Iyo bavuze yuko umuntu aheza arangiza hakiri kare, urabona kurya kuntu uriko urakora rapport sexuel, kurya kuntu unyarutsa basi kugira éjaculation. Hari imiti bahora bavuga ngo ibuza umuntu kurangiza kare. Irya miti wibaza ko irakora vya vrai canke barabesha ntikora? Irakora. N'abakora amasiporo hanyuma bandanye ibindi. Je ivyo nzi hari iyikora. Hari iyo nzi ikora. Guheza hakiri kare ni ingwara canke niko umuntu aba asanzwe ameze? Kubera kurya kuntu dusanze twarize basi nko mu ma lycées nyene atandukanye, twe batubwira basi kurya kuntu ku bantu b'abagaso yuko kurya kuntu batobora imatera hagati, ngo nibyo nyene ngo baca bakoresha kurya kuntu ngo bagize ngo bahize nk'umukobwa bakamubura, ngo baca nyene ngo bifashishije iyo matera. Ni ukutabimenyera. God have mercy upon us. Bo ni ingwara. Bon, bijya bintu biva ku bintu byinshi. Hari igihe ishobora biva ku ngwara n'igihe biva ku bindi bintu biba yarakoresheje ava mugabo atangwara. Mugabo ari nk'abajene izo ngwara atazagwaye, hari igihe biva ku bindi bintu aba yaragize ava. Peace out. Peace out. Peace out. Peace out. Peace out.